Nalang ko i-share ninyo guys. Kuha na siya kanang problem solving ni. Woo! Natoy usa ka tawo. Hilig yun siya sugal ba? Hilig siya kanang pustag manok ba? Nya. Pag adto niya og kuan, tarian kay ang kuan sabot inig kadaog mohatag kag 100 sa kuan buwangan nya namay buta didto kinahanglan sad mohatag sad kag 100 atong buta to pusta na siya. Pag pusta niya ni daog hatag siya 100 sa buwangan, hatag po siya 100 sa buta. Ang naibili na to, iyan na pong gipusta sa ikaduhang sultada na. Ni daog lang gihapon. Ang 100 sa iyang daog, ang 100 gihatag niya ang 100 sa kuan, buwangan. Dayon ang 100 hatag pa niya sa buta. Ang sobra mo'y gipusta niya sa ikatulo nga sultada. Pag ikatulong sultada, ni daog lang gihapon. Hatag siya 100 sa buwangan, hatag po siya 100 sa buta. Nya mo to na desisyon siya mohuli na. Pag uli niya, wala gyud siya nada. Wa siya nadaog. Ang pangutana, pila man di ay iyahang pusta sa pirmerong sultada nga nakahatag man siya 100 sa buta, 100 pun sa buwangan. Nya pag ikaduhang kuan nakahatag gihapon siya og 100 sa buwangan, 100 pun sa buta. Then pag ikatulong sultada nakahatag pagid siya 100 sa buwangan nya 100 sa buta nga wa man day siya nadaog. Pila man day ang initial bet niya. Palihog lang kong comment kung pila. Salamat.